likhumbula ubomi bukaNkosi uJonga Umsobomvu Maqoma. uNkosi uJonga Umsobomvu Maqoma uzibalule kakhulu kwiimfazwe ezithe zaliwa kweli phondo ezilithoba eziliwe iminyaka elikhulu yonke. uNkosi uMaqoma Jonga Umsobomvu walibona ilanga ngonyaka ka-1798 ezalelwa lo mhlaba simi kuwo apha welali yaseXhukwana. Sathi ke wazalelwa kwilali yaseXhukwana, injongo ke yayikukuba wayeyofihlwa pha njengenkosi, wakhulela ke kwikhaya lamakwaya. Apho sikhoyo ke ngoku sikomkhulu, ikomkhulu likakumkani uNgqika uLwaganda kaMlawu ozala uJonga Umsobomvu. Uthi ukumkani uLwaganda lona xa echazwa kuthiwa nguLwaganda kaMlawu, kaRharhabe, kaPhalo, kaNgconde, kaTogu, kaSikhomo, kaNgcwangu. Likomkhulu ke likakumkani uNgqika kwilali yaseMkhubiso kwaRharhabe. Apha ke sisentaba kaNdoda mawabako wethu, nxulumene kakhulu nobomi bukaNkosi uJonga Umsobomvu. Okokuqala, imfazwe uqala awathi uJonga Umsobomvu wathatha inxaxheba kuyo yayimfazwe ekwakusithiwa lidaba laMalinde, the Battle of Amalinde. Njengoba ubona xa befika apha ekuseni uMsobomvu wawuphuma phaa, uphuma bafika uphuma koMsobomvu. Ndiyabona uba ke mhlawumbi ezo zinto ke zayamene kakhulu negama lakhe kuthiwa uNkosi uJonga Umsobomvu. Okwesibini, njengoba sisazi uJonga Umsobomvu walishiya eli ngenyanga yoMsintsi umhla wethoba kanyaka ka-1873 kwisiqithi iRobben Island. Ithi mbali ke ethubeni phaa kwiminyaka yo-1980 uSmith wayecinga uba xa ifikile lapha kuzawuvele kube lula, kodwa ngaloo mini wakha phantsi isitya sigcwele. Kuthiwa batsho bancama emile uJonga Umsobomvu, ahlehla umva amaNgesi abuyela eMakhanda. Baphinda futhi bahlangana kwakhona phezu kweentaba zikaMathole. Apha ke kwele mpi ibaluleke ngento yoba imfazwe apho uNkosi uMaqoma walwa khona ekhokhela imikhosi yamaXhosa eyayisilwa nemikhosi yamaNgesi. Waba lapha kuJonga Umsobomvu wayibeka apha imikhosi yakhe kule ntaba. Lithi bali ukusukela kule ndawo yowuma ngeKomane wayeyame ngoNkosi uMaphasa, ikhalipha labaThembu. YayinguMaphasa wonke wayesilwa kweli cala. Ukusukela apha yowuma ngeCumakala, usuka apha ungene eDikeni, eXesi, eQoboqobo, yoma ngeNcuwa. Yayingumntakwabo uSandile, ukumkani uSandile, amgolombane. Apha emva kwam xa usihla usiya ngaseGqeberha, lithi bali yayinguSiyolo, itshantliziyo lakwaNdlambe, ililo elincedisana naye kweli cala. Zitshintshe izinto ke kule nyanga yeNkanga, uNovemba ka-1851. Njengobona nje apho ndimi khona, ithi mbali amaXhosa. The nation of Amajingi was established by Prince Maqoma in an area which included Mthonsi. In 1829, Amajingi were displaced by Stockenstrom and Somerset. He became convinced that for Africans to resist the colonial encroachment, they had to be united and be willing to defend their land. The British soldiers named Mthonsi Mount Misery because they suffered
unbearable misery of the highest distinction. apho wayekwazi into yoba atshintshe amajoni eze amajoni apha engama300 azawulwa isithuba seveki awudinwa nangxolerhe kulambe kuphinde kuthunyelwe amanye yiloo nto wayekwazi ukuba ke alwe imfazwe ngamanye amagama singatsho sithi uNkosi uMaqoma yinkokheli yokuqala emnyama eyakwazi ukuba ilwe iimfazwe ezaqhubeka iminyaka